Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Эфирта 5 ҫул наци телевиденийӗ хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Пӗр пек пулма кирлӗ мар. Республикӑра ятарлӑ ачасем валли черетлӗ фестиваль иртрӗ. Ҫулсене юсама майсем ҫителӗклӗ, хушма укҫа-тенкӗ илме пахалӑхлӑ проектсем кирлӗ. Паян Мускавра Ӗҫлӗ Раҫҫей обществӑлла организацин 12-мӗш съезчӗ иртрӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Съездра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӗҫлерӗ. Пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Владимирович Путин лартрӗ пирӗн умӑрта хӑйӗн тӗллевӗсене. Унсӑр пуҫне хуравларӗ Деловая Россия съезда килекен делегачӗсен ыйтӑвӗсене питӗ конкретлӑ хуравсем пачӗ. Ҫавна паян мӗн каласшӑн? Вот эпир ӗҫленӗ, ӗҫлетпӗр, малалла та тӑрӑшса ӗҫлесе йывӑрлӑхсене пӗтерсен эпир хамӑр пурнӑҫа лайӑхлатма пултаратпӑр тесе каласшӑн. Вӑл пӗрремӗш. Иккӗмӗш, паянхи куна кунта килнӗ вӑйлӑ, пултаруллӑ, маттур, ӗҫчен предпринимательсем. Вӑл предпринимательсем Совет Союз арканнӑ хыҫҫӑн ҫӗнӗ заводсемпе фабрикӑсем йӗркелесе ярса пысӑк тухӑҫлӑ ӗҫ вырӑнӗсем туса хӑйсем ҫине питӗ пысӑк яваплӑх илсе Раҫҫей экономикине аталантарса пыраҫҫӗ. Вот предпринимательсемпе калаҫнӑ май калаҫҫӗ ӗҫ шалуйӗ пирки. Эп хам умра тӗллев лартнӑ, пирӗн республикӑра предпринимательсем йӗркеллӗ ӗҫлесен, эпир влаҫ органӗсем вӗсене валли йӗркеллӗ лайӑх майсем туса парсассӑн, вӑтам укҫи пирӗн республикӑра ҫитес ҫулсенче 30 000-тен кая пулмалла мар тесе каласшӑн. Ҫак тӗллев патне эпир ҫитетпӗр предпринимательсемпе пӗрле тесе каласшӑн. Ҫул-йӗр ыйтӑвӗсене татса пама Раҫҫей регионӗсене ятарлӑ грантсем. Кун пирки Раҫҫей Федерацийӗн транспорт министрӗ Максим Соколов видеоканашлу вӑхӑтӗнче пӗлтерчӗ. 2016 ҫулта федераци хыснинчен регионсенчи ҫул-йӗре юсаса ҫӗнетме пӗтӗмпе 150 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак укҫапа пурӗ 19 субъектра юрӑхсӑра тухнӑ кӗперсене юсаса ҫӗнетӗҫ. Пирӗн республикӑри ҫулсене сарса тирпейлеме вара 4 миллиард та 235 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Вӑл шутра федераци хыснинчен 1 миллиард та 14 миллион тенкӗ. Чӑваш Республикин транспорт министерстви ҫулсене реконструкцилеме уйӑрнӑ пулӑшӑва вӑхӑтра тата туллин усӑ курасса пӗлтерчӗ. Калӑпӑр, ҫитес ҫулта ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗш ҫурринче Шупашкарти Мускав кӗперне тӗпрен ҫӗнетсе хута яма палӑртнине асӑнчӗ вӑл. Михаил Игнатьев федераци программисене хутшӑнма паха проектсем хатӗрлеме сӗнчӗ. Вӗсене ӑнӑҫлӑ хӳтӗлесен федераци хыснинчен тивӗҫлӗ укҫа-тенкӗ илме май пулать терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Уй-хирте вырма пырать-и, суйлав иртет-и, пӗрремӗш юр ҫӑвать-и, эпир пурте мӑна та ҫутатса паратпӑр. Наци телевиденийӗ общество пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ кашни структурӑпах тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Телевидени йӗркеленӗренпе 5 ҫул ҫитрӗ. Паян министерствӑсемпе тӗрлӗ организаци ертӳҫисем, хаҫат-журналти телерадиокомпанисенчи ӗҫтешсем пире саламлама килчӗҫ. Ну, эсир чӑн малтан ҫамрӑк, сирӗн коллектив та питӗ ҫамрӑк. Пур енчен те ҫамрӑксен куҫӗпе тен пӑхатӑр пурнӑҫ ҫине. Паянхи куна илес пулсассӑн наци телевиденийӗ пӗтӗмӗшле илсессӗн вӑл республика ҫыннисене кашни кун мӗн пулса иртни ҫинчен, политика ыйтӑвӗсемпе, экономика ыйтӑвӗсемпе тата социаллӑ ыйтусемпе чӑн малтан хыпар илсе килекен телевидени тесе калама пултаратӑп. Журналистсене мӗн сӗнес килет? Пӗрремӗшӗ, яланах хӑюллӑ пулӑр, яланах патвар пулӑр, яланах таса тата тӗрӗс информацине куракансем патне ҫитерме тӑрӑшӑр. Суйма юрамасть, паллах. Куракансем, паллах, сире мӗн сӗнес килет? Яланах хӑвӑрӑн пурнӑҫа ирхине те, каҫхине те ырӑ ӗҫсем тума наци телевидение пӑхса малла ӗҫ тума пултаратӑр. Хальхи вӑхӑтра наци телевиденине кабель урлӑ республикӑра пурӑнакан 1 миллион ҫынна яхӑн курма пултарать. Республика тулашӗнчисем вара кӑларӑмсене интернетра онлайн мелӗпе пӑхаҫҫӗ. Ялсенче ҫыхӑну хӑвӑртлӑхӗ япӑхрах пулнӑ пирки халӗ патшалӑх программипе пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет кӗртеҫҫӗ. Малашне пире куракансен йышӗ татах та ӳсӗ. Чӑваш ҫемйисем, чӑваш ҫыннисем пурте вӗсем вӗт-ха чӑвашла передачӑсем курасшӑн. Чӑваш передачисене, чӑваш фильмӗсене, чӑваш спектаклӗсене. Ӑна курмалла чӑваш ҫыннисем, чӑваш халӑхӗн курмалла. Ҫавӑнпа та малашлӑхӗ пысӑк наци телевиденийӗ. Нумай ҫынсене, конечно, паллах, Пенси ыйтӑвӗсем те интереслентереҫҫӗ. Ҫак енӗпе эсир пире пулӑшса пыратӑр. Нумай ҫӗнӗлӗхсем ҫинчен хӑй вӑхӑтӗнче халӑха кӑтартса паратӑр. Ман сӗнес килет, сирӗн ҫитӗнӳсем аталанса пыччӑр. Сирӗн журналистсем ҫӗнӗлӗхсене хӑй вӑхӑтӗнче кӗртсе, йӗркелесе пыччӑр. Ҫынсенче чылайӑшӗ телекран ҫинче хӑйне курас кӑмӑллӑ пулсан, ӗҫлӗ ҫынсен вара хӑйсем туса кӑларакан таварсене е пулӑшӑва халӑха кӑтартмалла, клиентсене таварӑн чи лайӑх енӗсене пӗлтермелле. Телевиденипе радиоканалсем ку тӗлӗшпе усламҫӑсене пулӑшма яланах хатӗр. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ паян тухӑҫлӑ реклама семинар-презентаци ирттерчӗ. Тӗпчевҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, массӑллӑ информаци хатӗрӗсенчен ҫынсен ытларах пайӗ, 72 проценчӗ, телекурава суйлать, 55 проценчӗ интернетпа усӑ курать, 37-шӗ вара радио итлет. Ҫын кунсерен ҫӗнӗ информаци пӗлсе тӑма хӑнӑхнӑ, каласа парать Чӑваш наци телекуравӗн креативлӑ продюсерӗ Оксана Ачкасова. Вӑл ҫак тренингпа Раҫҫейри нумай хулара пулнӑ. Ҫынсене реклама сутма вӗрентет. Маларах сӑнав экономики пӗрремӗш вырӑнта пулнӑ пулсан, халӗ пурте хӑйсене кӑтартасшӑн. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ку енӗпе пур майсем те пур. Виҫӗ массӑллӑ информаци хатӗрне пӗрлештерет вӑл. Кӑҫал телевидени эфира тухнӑранпа 5 ҫул ҫитрӗ. Ҫак вӑхӑтра вӑл чылай организацисене пулӑшу кӳме пултарчӗ. Ҫак ҫул хушшинче наци телевиденийӗ чӑнах та пирӗн театра, ҫамрӑксен театрне нумай пулӑшу парса пычӗ. Вӑл, паллах, пирӗн спектакльсене ҫырса эфира кӑларчӗ. Унтан тата ҫак реклама тӗлӗшӗпе эпир сирӗнпе тачӑ ҫыхӑнса тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та манӑн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Ӑнӑҫу сунас килет нумай-нумай куракан. Компанире сакӑрвунна яхӑн ҫын тӑрӑшать. Самана ыйтнине тивӗҫтерекен техника майӗсем пур. Кашни телерадиоканал кун сиктермесӗр талӑкӗпех эфирта. Эпир хамӑр куракана итлекене куллен ҫӗнӗ хыпарсемпе паллаштаратпӑр, вуншар телерадиокӑларӑм хатӗрлетпӗр. Чӑваш Енри ытти телестудисемпе ӗҫлӗ хутшӑнусем йӗркеленӗ. Наци телерадиокомпанийӗн программисем Раҫҫей шайӗнчи конкурссенче мала тухаҫҫӗ. Чӑваш наци телевидени передачисем вӗсем тӗрлӗ енлӗ, кашни куракана тивӗҫтерсе тӑраҫҫӗ. Унта политика та, экономика та, культура енӗпе те, спорт енӗпе те чӑнах та тӗрлӗрен передачӑсем тухса тӑраҫҫӗ. Вӗсене кашнинех вот корреспондентсем хӑйсен чунне хуни паллӑ. Мӗншӗн тесен ҫак телеканалта ӗҫлекен корреспондентсем те, режиссерсем те, операторсем те вӗсем чӑнах та чунне парса ӗҫлени туйӑнать. Паянхи тренинга хутшӑнакансем нумай ҫӗннине пӗлчӗҫ. Телерадиокомпани ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗплӗнрех паллашрӗҫ. Пӗрле хутшӑнса ӗҫлеме ҫӗнӗ майсем палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Республикӑра тӑваттӑмӗш хут пӗр пек пулма кирлех мар фестиваль иртрӗ. Ҫак юхӑма республикӑри пукане театрӗ пуҫарнӑ. Темиҫе ҫул каялла чирлӗ ачасем патне килӗсене кайса спектакльсем кӑтартма пуҫланӑ вӗсем. Кӑҫал вара ҫак опыта ӑша хума пирӗн пата тӗрлӗ регионти театрсем килчӗҫ. Хусан, Чӗмпӗр, Волгоград, Франци тата пӗрремӗш хут Шупашкара Донецк, Воронеж, Чулхула пукане театрӗсем килнӗ. Вӗсем сусӑр ачасем валли пысӑк программа хатӗрленӗ. Пукане спектакльне ятарлӑ шкулсенче, ача сачӗсенче тата сыватмӑшсенче кӑтартнӑ. Тӗрлӗ вӑйӑ-конкурс та ачасен кӑмӑлне ҫӗклерӗ. Сусӑррисене кирек епле спектакль кӑтартма май ҫук. Вӗсем ыттисенчен туйӑмлӑрах. Ҫавӑнпа та сцена ҫинче пулса иртекен пулӑмсене чӑн-чӑн пурнӑҫ пек йышӑнаҫҫӗ. Акӑ Донецк Республикинчи пукане театрӗ тӗрлӗ тӗслӗ сӗт ятлӑ спектакль лартса пачӗ. Унти сӑнарсем сӗте чечек тӗслӗ тӑвасшӑн тӑрӑшаҫҫӗ, ачасем вара ҫӑвар уҫса пӑхаҫҫӗ. Ҫак кунсенче пухура Чӑваш Ен хӗрарӑмӗсен ушкӑнӗ чирлӗ ачасем валли хатӗрленӗ уяв пирки каласа пачӗ. Пӗтӗмлетӳ туса ҫакӑн пек мероприятисем мӗн тума кирлине палӑртрӗ. Ҫак айванрах ачасем вӗсем ҫитӗнсе ҫитеҫҫӗ. Аслӑ ҫул ҫине тухма хатӗрленмелле, анчах та вӗсен опыт ҫук. Хӑйсене хӑйсем пурнӑҫра йӗркелесе тытса пыраймаҫҫӗ. Ҫак пурнӑҫ патне ачасене пирӗн пурте пӗрле, врачсем анчах мар, ашшӗ-амӑшсем анчах мар, общественность, кунта культура министерстви те тӑрӑшнипе пурте пӗрле ӗҫлемелле. Ҫавӑн пек пурте пӗр харӑс тӑрсан анчах ку пысӑк ӗҫе вӗҫне ҫитсен ҫитерме пулать пуль тетпӗр. Искусство чӑнласах сипленине тухтӑрсем асӑрханӑ. Ачасен кӑмӑлӗ ҫӗкленет, вӗсем самантлӑха хӑйсем больницӑра пулни пирки, уколсем, эмелсем, йывӑр процедурӑсем пирки манаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Филатова, Олег Якимов. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ хӑйӗн 99-мӗш сезонӗнче куракансене мюзиклпа савӑнтарать. Владислав Николаев ҫырнӑ «Пихампар чунӗ манра» ятлӑ вӑл. Тӗлӗнмелле постановка, ҫынсемпе чӗрчунсен хирӗҫ-тӑрӑвӗ, вӗрҫӗн юрӑпа ташӑ, илемлӗ тумтир. Юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗнче ӑна кашниех хаклама пултарӗ. Чӑваш Республикин патшалӑх грантне тивӗҫнӗ «Пихампар чунӗ манра» мюзикла ҫур ҫула яхӑн хатӗрлеҫҫӗ ӗнтӗ театрта. Халӗ унӑн юлашки репетицисем пыраҫҫӗ. Театрӑн тӗп режиссерӗ Валерий Яковлев мюзикл жанрӗпе унччен те ӗҫленӗ. Ҫапах та вӑл чӑваш театрӗнче ытлах сарӑлман. Мюзикл тетпӗр ӗнтӗ, ҫӗнӗ жанр. Ну, тӗнче театрӗнче ҫӗнӗ мар-ха ӗнтӗ. Эп хам та Америкӑра пулнӑскер, Нью-Йоркра, Бродвейра ҫак мюзикл жанрӗпе курнӑ спектакль Гранд Отель Уэберӗн мюзиклӗ. Пирӗн ҫӗршывра вӑл анлӑ сарӑлнӑ, Шупашкарта халь ҫуралать ҫеҫ-ха вӑл. Куракан умне икӗ йӑх хирӗҫ-тӑрӑвӗ тухса тӑрать. Сунарҫӑсемпе чӗрчунсем пурнӑҫшӑн кӗрешеҫҫӗ. Ҫынсен ӗмӗрхи хаклӑхӗсем, туслӑхпа юрату тата шанчӑклӑх малти вырӑна тухаҫҫӗ. Мюзикл вӑл ытти драма спектаклӗсенчен пӑртак хӑйӗн жанрӗпе уйрӑлса тӑрать. Унта юрӑ, ташӑ, калаҫу веҫ пӗрле ҫакӑн пек пуҫтарӑнса, мӗнле каламалла, пӗр чӑмӑра чӑмӑртанса сцена ҫине тухать-ҫке. Ҫавӑнпа та ҫак ҫутӑ сасӑ аппаратури ҫӳллӗ шайра пулни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Питӗ тӗлӗнсе каймалла хитре илемлӗ музыка. Юрий Павлович Григорьев пирӗн паллӑ композитор ҫырса хатӗрленӗ. Вот эпӗ хам репетицисенче пулса курнӑ май каласшӑн пурне те куракансене чӑннипех те ну, чуна пырса тивекен илемлӗ хитре кӗвӗ. Артистсен пултарулӑхӗ те ҫӳллӗ шайра теҫҫӗ спектакле хатӗрлекенсем. Ҫавӑнпа та 100 хутчен илтиччен пӗрре кайса курни лайӑхрах. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Адушкин, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.